Nej leej twg yog cov keeb chim xov tooj no, cov koj ces kuv tsis tshua, ob rab cov nws rau, lawv twb yuav tas no, ob rab no ces lawv yuav ob rab taub liab no yom, ces ib rab 5 los ib rab 6 los rau ntawd no, cov no ces lawv twb teem ces yuav tas, tshuav cov tim no, tshuav cov tim no ces cov rab no ces rab 6 los rau ntawd hauv, muaj rab pem toj no ces yog tias 5 los plaub ntawd hauv, rab pem toj no thiab ces 5 los ob ntawd na, hos cov no ces 4 los thiab 3 los yim thiab 4 los thiab, 4 los ob ntawd thiab 4 los plaub ntawd thiab, tej na 4 los plaub na. Hos rab me me no ces rab no ces yog 3 los na, kuv cov no yog 5 xyoo 6 xyoo na. Hos rab no ces yog 5 los, 5 los rau ntawd na. Rab no ces kuj nrov zoo kawg, rab no ntiv siab soob thiab, ntiv siab soob thiab nws yuav sib nrov zoo, hos rab me me ces kuv cov no yog 5 xyoo thiab 6 xyoo na. Leej twg yuav cov keeb chim no hu xov tooj no na, tsis txhob ua siab deb. Kuv cov qeej no ces yog cov zoo zoo xwb, zoo thiab nrov nkig nkig xwb, tab sis paub ua peb yim paub dlai no ces kuv kuv twb pheej yim xwb no. Tau qeej ces nws yog kem tim ib ces cov loj loj ces kuj thiaj mus plaub tsom, thiab cov me me no ces cov nrov nkig kuv ces kuj thiaj ob tsom tsib ob tsom rau xwb na, kuv twb tsis nto peb tsom na. Leej twg xav tau cov qeej zoo thiab nrov nkig thiab npaum qeej ib xyoos li kuv cov no ces peb cia hu xov tooj tuaj no, ces hu xov tooj no ces kuv yuav sib ceeb zaum li 20 hnub thiab ces kuv yuav tsis xyeej thiab kuv yuav tsis ua kiag no. Kuv muag mas tab sis muag rab puab mas kuv muag kim zog na. Cov muag kim vim twb tias yog kuv tsis xyeej ua ne ces kuv ho pab lawv muag rab puab cov ne yog kuv tswj tiab kuv ob txhais tes kuv hlais tawm los no. Cov qeej nrov nkig nkig xwb no, nej leej twg yuav ces hu xov tooj tuaj no.